UDP, fo n foota Banjul la le baŋ? Fo n luusita Banjul la le? Meŋ mu tooɲaa ti, 2018, kabiriŋ kaatoo fayita, UDP ye siiraŋ luulu le soto Banjul. A maŋ ke siiraŋ kononto ti de. Siiraŋ luulu ŋa wo le soto jee to. Wo siiraŋ luuloo meŋ ŋa i soto, moo fula ye n jamfa i taata. So, n be taa la electionoo to tumoo meŋ na, siiraŋ fula le be UDP bulu Banjul kono. I'm sorry, siiraŋ saba. Siiraŋ saba le be n bulu Banjul kono. Wo siiraŋ saboo, i ye i la kuwo bee ke. Siiraŋ kiliŋ n luusita wo le la. Ŋa siiraŋ fuloo, ŋa naa siiraŋ fuloo taa. So, mennu ka a fo ko UDP luusita Banjul le, ka ɲiŋ ne ka a fo ko fo siiraŋ bee mu ntaalu ti. Hani n be taa karta faa la tuma, siiraŋ saba le be n bulu jee to. Wo le meŋ diyaata n ye, wo le ŋa a bee gaɲee. Bari bituŋ, kuwolu mennu taamata jee to, bari niŋ i naata naa overall, i la regional chairman o, Basse, Bubu Drammeh, a ko, candidate o candidate, i ye wuli 300 le dii i la. I ye a loŋ, doolu be a fo la ko wuli 500, bari na official, baawo i la official, wo ye wo figoo le taa, n be wo le taa la. N be wo le taa la. Banjul kono, candidate naani kononto. So million joli dunta jee to? Million 2 niŋ feŋ. Wo million 2 niŋ feŋ ne, i maŋ naa UDP daŋ overall. Feŋ na jota, a maŋ hani wuli kiliŋ sii. Woto Banjulunkoolu, n be a fo la ali ye ko congratulations, ali ye dookuwo ke. And ŋa a loŋ ne ko 2.7. Yeah. You know, 2.7 million. I ye wo le dundi Banjul kono. You know, constituency kononto, I mean, ward kononto. Constituency saba. So, literally means that every constituency is about 1 million plus. Eh? Ko 350 le faŋ. Ko 300, aniŋ i naata pocket money 50. 50. Wo fanaŋ niŋ karte fanaŋ be naa sii la kotenke. I be meŋ fanaŋ dii. Yeah. So, a munta constituency, 900,000. And na candidates mennu be Banjul, ŋa i congratulate ka a fo ko foroolu le mu i ti, in fact, bankoo muumee la bee kaŋ na candidates mennu foroolu le mu i bee ti. Ɲaaji meŋ tala ŋa kodoo meŋ dii wolu la. In fact, n ko le ko, mennu ye a loŋ ko lookutoolu le mu. N ko lookutoolu. Ko n be n buloo duŋ na wolu koto. Wo duŋ fanaŋ ŋa n buloo duŋ wolu koto ɲaameŋ. Ala ye a loŋ, itelu ye a loŋ. Bari nak i la foroyaa, aniŋ i la banku kanoo, i ye wo le yitandi. 300,000, i ye a je ka a fo ko 300,000 is nothing. KMC jaŋ to, 300,000 dalasis. I ye wo le duŋ ɲiŋ bankoo, ward wo ward to. Ward 19. Itelu ko, IEC ko, ntelu ŋa 15 le soto. Aduŋ wo 15 meŋ ŋa a soto, amen, soosooroo bi jaŋ, ntelu ko 16, itelu ko 15. Bari naata hani 15 na. I ye ɲiŋ kodi baa million 5, i ye wo dundi dulaa to, i maŋ naa feŋ feŋ soto jee to. Aduŋ, ŋa i dammaŋ na meŋ na KMC fanaŋ, suwoo te a bori noo la. Niŋ i naata national, bankoo bee kaŋ, i ye n na kaatoo bee kafu ɲoo la, ŋa i double le. Ŋa i double le. Ŋa i double le. Aniŋ i la karoo le, i maŋ fo ko i be na tinoo ɲiŋ maa feŋ ke noo kende ke. Ŋa i double le. So ite bankoo muumee la baake meŋ dépense jee to, millions and millions. I maŋ naa feŋ funtindi noo. Niŋ i ko i la siiraŋo siyaata, ok, haa. N maŋ sonta wo la, i la siiraŋo siyaata. Bari dulaa doolu bi jee to, siiraŋ saba, wo niŋ Kombo South le kaaɲanta. Exactly, yeah. Siiraŋ saba niŋ Kombo South le kaaɲanta. So, i maŋ gaɲee. I maŋ gaɲee muumee ke. So, meŋ keta fo ɲiŋ figures keta. Hani bii, ali ŋa wo dookuwo ke. Ŋa a increase. I ko i bi taa la fonkoolu la, toole la. Ka taa sila Dada Councillor Fonk launching. Ŋa n dookee moyi radio to. Dindiŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko really, kabiriŋ kunuŋ ŋa jikoo soto a to, aduŋ hani bii n na jikoo maŋ bo a to. Ko UDP nkoolu chronic noise makers le mu. Bari wo noise making, Councillor Fonk launching. Ŋa n dookee moyi radio to. Dindiŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko really, kabiriŋ kunuŋ ŋa jikoo soto a to, aduŋ hani bii n na jikoo maŋ bo a to. Ko UDP nkoolu chronic noise makers le mu. Bari wo noise making, ate niŋ ntelu, ŋa wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a be Ghana, a be jee to, a be noise ke kaŋ, ntelu be Gambia jaŋ, be noise ke kaŋ, wo le ye Yaya Jammeh bondi jaŋ to. So niŋ naata ka chronic noise makers ɲolu loŋ, ate be wolu le kono. Chronic, I mean, noise making, wo le ye a kendi bii, fo ate be ke noo la minister. Ko a maŋ ke politique taamaa ti, ŋa a loŋ ne ka a fo ko really, mansakunda niŋ president be inauguration, a ye taa, bari muŋ na i be meeting soto la? Meeting, inauguration niŋ meeting, political meeting, yo je nene meeting. Woto pour i bi taa politique taamoolu la, bari i be wo ke la ɲaa wo ɲaa. I be wo ke la ɲaa wo ɲaa, hani bii, ŋa meŋ ke, ŋa muru wo kaŋ. Ka i la mayors ɲolu ke bee deny kartoo la, ŋa UDP gaɲandi, gaɲandiri ɲaa la. And lafita again ka ɲiŋ opportunity taa, musoolu mennu ye a loŋ ka a fo ko i contesta. Fo UDP musoolu, fo i contesta UDP platform le baŋ, fo i